Arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz ben 4-3 saat önce Dünyanın İçinde diye bir şarkı paylaşmıştım. Ama izlediğimde biraz kötü olduğunu fark ettim. O yüzden şimdi tekrar söyleyeceğim. Şimdi ilk önce telefondan beat'i bulalım. Yani şarkının ana şarkı şeyini. Beat'ini bulalım. Hemen şöyle açıyorum YouTube'u. Pardon. Şimdi beat'i bulalım şuradan. Şöyle aramalarda yapıyorum. Hemen açıyorum. Evet bu. Şimdi arkadaşlar bunu buraya koyacağım. Buradan bakıp yapacağım mecbur çünkü ezberlemedim. İyi seyirler. Dünyanın içinde vurdular beni. Ömrümüzü tadı gördüler beni. Dünyanın içinde vurdular beni. Dünyanın içinde öldü hepsi. Dünyanın içinde vurdular beni. Tanıdı gördüler beni. Dünyanın içinde vurdular beni. Dünyanın içinde vurdular beni. Oh, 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 Dünyada tanıdılar beni, tanıdılar beni. Dünyada tanıdılar beni, masalların içinde buldular beni. Hepsi öldü, bitti. Dünyanın içinde vurdular beni. Kalbin içinde öldü hepsi. Dünyanın içinde vurdular beni. Bitti kaldı hepsi. Dünyanın içinde vurdular beni. Ömrümüzü tanıdı gördüler beni. Dünyanın içinde vurdular beni. Ömrümüzü tanıdı gördüler beni. Kalbimin içinde öldü hepsi. Kalbimin içinde öldü hepsi. Dünyanın içinde vurdular beni. Kalbimin içinde öldü hepsi. Dünyada tanıdılar beni, tanıdılar beni. Hepsi öldü hepsi. Masaların içinde vurdular beni. Hepsi gitti ömrümüzün içinden. Evet arkadaşlar bu kadardı. Görüşürüz.